Faille. من بعد نعاود. Est-ce que c'est une faille normale, c'est une faille inverse, une faille معناتها راهو عندي automatiquement deux compartiments. نشوفوا à peu près le type de mouvement. Est-ce que c'est une faille normale, faille inverse, est-ce que c'est un chevauchement, وين un compartiment chevauche sur l'autre, un pli بين الطية، انه كي تكون كاينه طية تاع terrain ويكونوا les couches كيما هكا، un anticlinal ولا sous forme de synclinal, parce que في le rapport géologique, le rapport géotechnique اللي مطلوب عليكم انه les accidents tectoniques, il faut les mentionner sur le rapport, d'accord, ne serait-ce un bref résumé ou bien un aperçu sur la tectonique de terrain, c'est très important خاصة في la géotechnique, d'accord. Donc هذا هو apparemment, c'est ça l'objectif. سي بوطار، واش عندك اضافات؟ واش عندك؟ صافي، نشوفوا parce que حكينا عليك في واحد ال chapitre. قد جاي باش يسمع. كيما في واحد ال chapitre l'affleurement تاع la tectonique. صافي les failles و les plis رايحين نشوفوهم في ال terrain اليوم، يعني parce que ماشي واحد ال terrain يعني très riche des plis و les C'est pas toujours visible، يعني les failles, les plis ما نشوفوهمش في اي بلاصه، ما عدا يعني كاين des terrains، كاين des endroits وين نقدروا on peut détecter une faille ou un pli, les accidents. Le type الشيخ، كاين un type هنا، deux types, trois types صاري هنا. Tectonique. Les accidents tectoniques هذا c'est n'importe quoi, c'est des mouvements de mélange تاع هذا les mouvements يكونوا في des phases différentes, un mouvement الاول هكا و un deuxième mouvement، ويكونوا les failles conjuguées، يكونوا les cassures par exemple كيما ليد، يكونوا des diaclases, des fissures, des failles un peu partout، كيما مثلا la roche. Pardon, l'Atlas saharien هنا معروف انه عنده deux phases tectoniques، يعني الجبال تاع l'Atlas saharien هذا من هنا حتى البكاريه كل هذوما عندهم deux phases tectoniques. تلقى les failles conjuguées، واحدة عندها direction nord-est sud-ouest، وواحدة عندها une autre direction, c'est des failles conjuguées. Mais هذوما parce que انتم ديروا la mécanique des roches، ديروا la mécanique des sols، و surtout في ال méca roche. اولا باش نعرف l'état de la roche، نعرف les déformations, qu'est-ce que la roche a pu enregistrer comme déformation antérieure, donc c'est-à-dire les déformations واش وقع عليها la roche هذه قبل، لانه باش نعرف l'état mécanique ولا relation contrainte déformation و les paramètres اللي يخرجوهم الكل، لازم نعرف نرجع l'histoire de la roche, qu'est-ce qu'elle a subi, parce que la roche يا جماعة، la couche géologique، كاين نتكلموا géologue, la couche normalement ou bien la roche, elle enregistre toutes déformations، يعني dans son histoire، في l'histoire تاعها، est-ce que la roche elle est soumise à des contraintes naturelles ولا لا. ماهيش uniquement كي نحطها في triaxial وفي ال cisaillement وين la roche elle répond aux contraintes ou des fois la roche déjà elle est comprimée, elle est soumise à des contraintes et elle a enregistré des contraintes من قبل. هذاك هو سي بوطار. هذه يا جماعة من هنا خلاص مش من ال montagne. هنا كاين هنا صرا واحد compression، résultat تاعو naissance تاع des fils. راكم تشوفوا في شوفوا لهنا برك الثلاثة هذوما. خلي صور عبد الرحمن. صافي لهنا راهي forme تاع pli باينه، يعني بعينيك بعد ما كان ما تحتاجش حتى. صافي كاين عندنا واحد quatre natures تاع pli، عندنا pli ال pli تكون باينه، يعني pli normal تقدر تكون digitée، وعندنا ال pli couché. هذه ال pli couché هذه ما نجموش نعرفوها حتى نديرو كاين عند ثلاث هذه couché ما نجموش نعرفوها لا في ال terrain ولا لازم نديرو nettoyage تاع ال terrain. Rejeté normal ولا وعندنا pli الاخر des couchés couché inverse و couché و rejeté و symétrique. عندنا symétrique الاولى، rejeté، inverse، couché. ها بابا. شوفوا يا جماعة ال compression هذه اللي قاعدين نحكوا عليها هي ما صارتش امس ولا البارح، ملايين عندها des millions d'années. سيلفي. وسام هذا اللي راه يكوبري الحمامات ويجي من وراه، يعني نكملوا الكاع نلقوا quaternaire، نلقوا واحد ال terrain l'âge تاعو بين 1.8 million d'années. شوفوا la différence يا جماعة تاع واحد 36 millions d'années بين الحمامات وبين الكاع. هم حدا بعضها، يعني سلسلة واحدة كيما نقولوا. صح، شوف les plaques tectoniques يعني depuis des millions d'années كيفاش خدمت خدمتها ودارت واحد plongement تاع socle فوق notre socle. فوق des socles لصقت les terrains، يعني ما بيناتهم des millions d'années في بعضهم وما يبانوش. يعني كيما هذه Éocène exemple، نمشوا للماء الابيض نلقوا l'âge تاع ال terrain maastrichtien تاع الشريعة تاع الماء الابيض، نلقوا l'Éocène هذا la plupart تاع الولاية تاع تبسه Éocène، mais كاين maastrichtien، كاين ال quaternaire في الحم في كاع ما نجموش نحكوا عليها اصلا puisque les études ما كملتش تاعو، وكاين idée على ال quaternaire. Les études géologiques. Les études géologiques. نعطيك من بعد كاين واحد papier هنا فيها les âges تاع les âges géologiques. هذه les âges géologiques هذيك تحتفظوا بها puisque l'Éocène هذا تاع تبس وما نعرفوا. عرفت لها الله يصافي. صافي يا جماعة نكملوا شوية قدام ونحاولوا نلقوا هاي خلينا نكملوا بكري يا شيخ. الشيخ وش اسمها البلاصة هذه؟ ما فهمناش وش اسمها والله، ما فهمنا. لا مش العماش هنا النوع البلاصة هذه الجبل. وش بيه؟ هذه tectonique هنا يا شيخ. وش الجبل هنا؟ حكينا على اللي تحت برك، حكينا على pli l'affleurement اللي قاعد نشوفها تحت الجبل. الجبل ماهوش تحت الشجر. لا هنا تحت الشجر تحت خلاص يا جماعة. نشوف خط طلعات الكوديات هذا بس امي واش سماها ابراهيم؟ هذوما des plis. نتيجة compression de plaques tectoniques. كي نرجعوا جماعة نرجعوا بعدين نرجعوا في الطريق تاعنا رايحين نزيد نشوفوا واحد les plis باينين خير من هذا، ما كناش باش نحبسوا معناش حتى وين نحبسوا شوفوهم يعني في ال retour. هذه صافي les plis صرت، شوفوا لهنا جماعة ال pli صرت في ال terrain élastique، ها صرت compression من هنا ومن هنا. شوف واش صرات، طلع وهبط. بصح كي يعود ال terrain rigide يابس ما تصراش هذه، تصرى les failles. ها هاك شوف cassement تولي تصرى cassure puisque ال terrain يابس لهنا ما عندوش ما يتمددش، ماهوش في الاستيك. هذا ما كاين يعني، هذا ما حكينا على. صافي نحن كي نشوفوا واحد كي نشوفوا les failles، كي نشوفوا صافي ال plissement يمبليكي باللي راهو ال nature تاع ال terrain argileux يعني géologique تاعو يقول بلاستيك، يعني بلاستيك ولا peu plastique، يعني l'argile كاين، مادام كاين plissement معناها كاين l'argile تاعك، كاين l'argile ما يتكسرش، يوقع عليه هذاك بلاستيك، بس كل حاجة بلاستيك. بصح كي تعود كاينه لهنا. في les failles معناها تلقى la roche. la roche. تلقى la roche. voilà وين كاينه les roches. توقع les fissures وتوقع les failles. rigide. كيما هذيك، كيما la crête هذيك فيها phénomène ولا لا؟ اي puisque هذا شوف la crête هذه c'est montagne. هي. صافي les montagnes. لا parce que roche sèche هذيك. هذيك وقيلا وقعت collision فيها هبطت زادت نقصت لكن. صح ال montagne يا جماعة ما كاينش عليه، ما ندخلوش فيه يعني كيما les montagnes ما عندنا عليهم حتى حكايه. باش توصل لل montagne تفصلوا، دير فيه des parties وتحكي عليها يعني. complexe كامل. صافي l'essence تاع ال montagne باين هي الماغما، صافي عندها حسابات اخرى ال montagne. لا نهضر على la roche تاعو هذيك parce que presque ما فيش l'argile ولا لا؟ هي en cas تصرى compression تصرى في الجبل. ماهوش massif. حتى كي تصرى compression يتهز كامل، يعني كيما راه كاينش ما ديتاشيش، ماهوش détaché كيما الجبل. نشوفوا جماعه، نقدموا هنا برك. هاي. هذه accident tectonique. يعني tectonique. كي accident tectonique معناها الجهة اللي من هنا تنجم تكون داش والجهة اللي من هنا اجر accident وتلاقوا وتلموا وتلقى la différence ما بين les âges تاع les deux terrains بالك des millions d'années، وهما هم exemple بعينيك تقول انت تقول terrain واحد. هما deux terrains. deux terrains، كل واحد وال naissance تاعو، يقدر يكون التفاوت ما بيناتهم يلحق حتى 50 مليون سنه. الشيخ conclusion لهنا حاب تقول بلي البلاصة هذه ما تصلحش للبناء عادة ال terrain هذا كل هذا كل. صافي البناء ما تصلحش، وين احنا تهمنا واحد الحاجة باللي la zone تاع العماش c'est une zone تاع discontinuité وين كاين les accidents tectoniques شاف بالعينين المجردة ما تحتاجش des études. صافي في الولاية كامل العماشه peut-être بلاصة هي ال première يعني في les accidents تاع les tectonique des plaques. كاينه des accidents كبيرة صارت في ال terrain تاع العماشه تاع الحمامات ما نلقوهاش في terrain اخر. multiples تسمى. exemple كي نمشيو للشريعة نلقوا ال maastrichtien يلعب couvre واحد la surface كبيرة وعلى les têtes نلقوا l'éocène، ما كاينش ال terrain نفسه même âge même. بصح لهنا في العماشه راه كاين des terrains accidents كبيرة صارت في العماشه، نلقوا l'éocène l'âge تاعو من 37 حتى 58 millions d'années ويرومبلاسيه بعد كي نقدموا شوية للكاع نلقوا ال quaternaire هذا يعني هو ال démarrage تاع الحياة. يعني كي نقولوا quaternaire معناها naissance تاع ادم، ال quaternaire 1 مليون، 1,8 million d'années، 2 millions، 2 millions d'années. بداية سنة. سنة زمنية. صافي البداية تاع الانسان démarre في ال quaternaire. صافي ال tertiaire هذا اللي راهو منه الحمامات ومنه الماء الابيض، كاين بلايص ياسر exemple بوخضره صافي âge قديم ياسر يعني. صافي ال terrain هذا راهو قديم. هاي نكمل. نكمل. هذا التحتاني هذا. راهي هك ما ينطلق جد هك. ولا راهو خط هذا. هذه fissure يا جماعة، شوف يا جماعة ال fissure راهي كيفاش تعرفها fissure ماشي. شوف يعني ال fissure ال plongement. شوف les couches superposées اللي فوق منها يبين لك باللي راهي كاين continuité. ماشي يعني exemple نلقوا في ال terrain نلقوا fissure artificielle يقدر يكون دايرها واحد هكاك يعني واحد حفرها. صح هذه شوف naturelle يا جماعة، هذه naturelle يعني هذه التحتانيه هذه c'est une faille قاع ال remplissage يعني هي كانوا درسان اللي صرا في المحيطات. هذه c'est une faille، c'est une faille. صافي يا جماعة faille normale. شوفوا يا جماعة ال faille هذه الشكل تاعها يكون la tectonique كيفاش نسجتها يعني بواحد la méthode تكون مرقومه. puisque لو كون جت نقدروا نلقوا حاجة ماهيش faille بصح تموهنا، درك نلقوا فيها اخر. كاين هنا نفس الشيء. هذه continuité تاع هذه، continuité تاع هذيك. عندك باين باين. À droite, à droite. نفس الحكاية اللي هنا. شوف كي تسود في ال remplissage الشيخ. هذه صوروها الشيخ. حط ستيلو حط ستيلو. مش هو ciment naturel هذا؟ Cimentation naturelle. Ciment naturel يعني تكون في ال fissure وسودة لا. حط brique. روح. Remplissage. ال matière جماعة تاع ال remplissage. ال matière en général جماعة اللي ترومب les fissures وشنو؟ طين و calcaire، calcaire وطين و sable. واش هما يعني واش نقدروا نقولوا؟ Cimentation. Silice يا جماعة. Silice. لازم يكون عنده la résistance تاع ال silice. كي تقول لي calcaire ينجم يتشهر او pluie تديه يعني يقعد صح. ال silice هو ال matière ال silicate. تاع ال remplissage كيما لهنا ال silice. ال silice هي اللي قفلت les fissures. Les fissures هذوما مشات فيها. Conclusion تاع عماشه. Donc العماشه c'est une zone Très riche, très riche des phénomènes naturels. Des phénomènes tectoniques. Tectoniques. Les plissements et les failles très riche. صافي تبازونا على des plis وعلى des failles. لا لا واحد page واحدة ولا. you.